Үтүө күнүн күндү көрөөччүлэр, убаастабыллаах биир дойдулаахтарбыт. Самаан сайын чугаһаан, от-мас тыллан, күммүт сырылаччы тыган оҕо-аймах, дьон-сэргэ бука бары айылҕаҕа талаһар күнэ үүннэ. Онтон бары билэрбит курдук, ыам ыйын 15 күнэ аан дойду үрдүнэн дьиэ кэргэнин күнүнэн биллэр. Бүгүҥҥү биһиги биэрибитиг ыалдьыттарын билиһиннэрэр эбит буоллахха, элбэх оҕолоох эдэр кэскиллээх ыаллар Иванна, Василий Брызгаловтар. Баран билсиэххэй. Иванна, Василий үтүө күннүк. Здорово. Биһиэхэ баһаалыста бастатан туран күндү көрөөччүлэрбитигэр дьиэ кэргэҥҥит туһунан кэпсээн аһараргытыгар көрдөһөбүт. Оттон биһи дьиэ кэргэн 2009 сыллаахха ыал буолбуппут. Онтон 2009 сыллаахха саҥа дьоллуулар улахан кыыспыт улахан кыыстаммыппыт Василиса Васильевна. Онтон 2011 сыллаахха иккис кыыспыт күн сирин көрбүтэ Розалина. Онтон 2014 сыллаахха Инесса Васильевна. Онтон 2016 сыллаахха Юлиана. Уонна 2018 сыллаахха бу кырачаан уолбут күн сирин көрбүтэ. Наһаа үчүгэй. Оттон Брызгаловтар дьиэ кэргэн хайдах үөскээбитэ, хайдах билсиспиккит туһунан биһиэхэ кэпсээн аһардар. Туохха Уус Алдаҥҥа ото биһи эрдэ оччолорго сотовай хаҥа үөдүйэн эрэр этэ уонна телефонунан билсэр этибит. Мин одноклассницам билигин этэ дии. Кини Вася Аймахпыт. Күтүөтүнэн аймаҕа кыыс. Аһаа, ону билсэр этибит иһин мээнэ 2-3 сыл кэпсэтэр этибит дии. Уонна 2008-ка мин абитуриенныыр сылбар онно аһаа аны билсэн онтон оннук мин үөрэнэр кэммэр уже а то кыһын уже бииргэ олорбуппут дии. Вася үлэлиир этэ, заочно үөрэнэр буолан. Уонна мин үөрэнэр этим бастакы курска. Онтон 2009 сылга уже манна көһөн кэлбиппит Павловскайга. Ыал буолбуппут. Василий аны төрүттээх төрүт Павловскай былаан дии. Онтон уопсай дьарыккыт туһунан тугу да диигитий, Илэ кэмҥитигэр тугунан дьарыктанаргытый кэпсээн. Биһи аты Вася Мен сырдыга үлэлиибин. Постоянно это Оттон онон манан подработка. Иванна? Мин былаана Витя Десакка помощник воспитатель үлэлиибин. Үлэлээбитим иһин 6 сыл буолла. Уонна иллэҥ кэмитиэр былаана бары Үксүн айылҕа. Айылҕа дьабытын үлүбүт. Бары бииргэ оҕолорбутун кытта балыктыы, онно манна тыаҕа аҥардас аһыыр даҕаны наһаа үчүгэй. Иллэҥ кэмигэр оттон оҕолорун кытта онно манна илдьэ сылдьан балыктыыр, Уонна сайын аайы наһаа үчүгэй моторканан иэн айанныыр үһү биһи хааныр буллах кырыттан истэн аһарбыппыт ол туһунан кэпсээн. Ити буллаҕына Соторутааҕыта халаабыт. Иллэрээ аһыл сплавтаабыппыт Амманан. Оттон онно хайааммыт впечатление ылбыппыт, эмиэ ол быһар да халайбыппыт. Оттон дьэ бары сымсыан үөлэһэн бараммыт моторка ылбыппыт. И все. Онно бу былырыын моторкалардан түһэн шипайда сынньалаҥ иһин. Быйыл эмиэ барар былааннаах. Быйыл эмиэ барар былаан була баара. Хайа диэки барахха? Онтон маршруппут диэн оттон Амма миэс кыстабыы уларытар ини өссө. Оннор көстөн Хаҥаҕа атын сиргэ барар эмиэ үчүгэй баҕайы дии. Сыл аайы тугу эрэ эбэн иһэр. Онда ниин Буотума диэн баран баран Наһаа үчүгэй. Аты Иванаттан ыйытыахпытын баҕарабыт. Василий оҕо көрсөргө төһө көмөлөһөрүй? Оҕо көрсөргө көмөлөспүтэ эбитэ буоллар биэс оҕо төрүө. Бу холобура оҕо-оҕо характердара били атын атын буоллахтара дии. Ону бэйэ-бэйэни кытта өйдөспөт түгэн үөскээтэҕинэ, проблеманы хайдах быһаараргытый, туох ыарахаттары көрсөөччүгүтүй, бары кыыһырсан баран биэс аҥыы арахсан хаалааччылар да диэн курдук. Оттон пока улахан туох суох, оттон пока кыралар даҕаны буоллаҕа дии. Подростковай инньэ өссө впереди. Онно буоллаҕына наһаа аҕа баһылык дьиэ кэргэҥҥэ эмиэ сүрүн оруолу ылар буоллаҕа дии. Аны Василийтан ыйытыахпын баҕарабыт, бу оҕолоргун кытта наһаа үчүгэйдик кыра эрдэхтэриттэн айылҕаҕа, айылҕалыын алтыһарга үөрэтэр эбиккин дии. Ол туһунан биһиэхэ кэпсииргэр. Бастаан урут уол оҕо кэтэһэн, бастакы кыыс, иккиспит кыыс. Оннук курдук иккис кыыһым эмиэ бэйэм курдук хайдах эрэ били айылҕа тардыһара көстөр этэ. Бастабын наар балыкка буоллун, куска буоллун кирдиэй дьаадьа кыыһым били постоянно бэйэм курдук батыһа этэ. Инникэ оҕо иммунитета иҥкэтэ буолла дии наһаа үчүгэй. Оннааҕыларым эмиэ саас буолла балыкка эмиэ бардым. Балыкка тыа тыаҕа тутэллэргэ одоҥҥо маркетка дьон. Эһигиттэн кыргый уола эмиэ барсар буолла. Атомнуу бастаах итиннэ дии. Кыра дьахтартан үөрдэ сатыбыт тыаҕа сылдьарга, айылҕаҕа сылдьарга. Улахаттар холобура олох комар иннинэн билэргэ көрө сылдьан урут икки улахан кыра эрдэхтэринэ илимнии спокойно ити барар этим. Айылҕаны харыстыырга игин барытын эрдэттэн үөрэтэбит. Главное барыта бэйэн кэннигиттэн хонно харат диэн аамай папа курдук үөрэтэр. Дьаны ыал улахан оҕотуттан Василисаттан ыйытыахпытын баҕарабыт. Василиса? Маамалаах папа ийэлээх аҕаҕар көмөлөһөр аҕай буоллаҕын дии. Аны дьиэҕэр эн хаамай сүрүн эбээһинэһин тугуй? Дьиэ хомуйар. Иһит сыыса диин көмөлөһөр буоллаҕын дии ийэҕэ. Остуолу иһин хомуйаччыт. Молодец дии. Оттон бииргэ төрөөбүттэр элбэх буолан оонньуургутун иһин наһаа өбүлэ буолла. Хотя хаамай сөбүлээн оонньуур оонньуугут ханныгый? Оскуолалаах. Наһаа үчүгэй дии. Барыларын үөрэтэрин. Наһаа маладьыастартан. Күндү ыалдьыттарбытыгар, көрөөччүлэрбитигэр бу ыам ыйын 15 күнүгэр дьиэ кэргэн күнүнэн истиҥ эҕэрдэҕитин этэргитигэр көрдөһөбүт уонна ийэ аҕа буолаары сылдьар ыччаттарбытыгар баҕа санааҕытын этэргитигэр. Эдэр ыччаттарга аһаардыы ыал буолаары дьэ ыччаттарга Ол дьиэҕит олоҕор барыта үчүгэй буоллун, оҕолоргут барыта этэҥҥэ буоллуннар диэн баҕарабын. Табыллыыны уонна кэлэн иһэр бырааһынньыгынан эмиэ эҕэрдэ. Иванна? Оттон бу хаҥа ийэ аҕа буолаары сылдьар төрөппүттэргэ Оттон оҕо диэн наһаа дьол Онно бастакы оҕо кыыс буолара оһуоба үчүгэй. Тоҕо диэтэр уже ийэҕэ көмө буолар. Онно уол даҕаны аҕаҕа көмө буолара баһаам. Главное оҕолоргун оҕолорун буллаҕына эн таптыыргын биллэр буоллахтарынан кинилэргэ уже бэйэлэригэр туох буолар. Наһаа элбэх буолаллар оҕолор уонна били туох биир оскуолаҕа сылдьан, саакка сылдьан иин араас оҕолор бааллар дьиэ. Оннукка эн киирэн биэрбэттэр. Билиҥҥи туохтар ити десанттар иин улахан группалар иин бэйэ-бэйэлэрин куораталлар, хайаллар. Ол иһин Холор оннук оннугу чэпчэкитик аһарына. Холор сорох оҕолор страдаайдылар, миигин туораттылар, миигин туораттылар, миигин Оннукка иһин үчүгэй дии саныыбын. Бэйэтигэр увереннай. Бэйэ элбэх буоланнар бэйэ-бэйэлэрин билиманнык харыстаһа, көмүскэһэн, били иһин биир кэллээх диэннэр Онно самое главное оттон элбэх оҕолоох кытыттан былаана улааттахтарына бэйэлэригэр үчүгэй буолар элбэхтэрэ диэн. Тэ Иванна Василий кырачаан оҕолорбут биһини кытта көрсөн үөрэ-көтө көрсөппүтүгэр махтанабыт. Эһиэхэ эмиэ баҕарыахпыт этэ бу курдук чэгиэн туруктаах сылдьаргытыгар, кырачаан оҕолорбутугар бэйэ-бэйэҕитин харыстаһан, көмүскэһэн, ийэлээх аҕаҕытыгар туһа дьоно буола улаатын диэн баҕарабыт. Уонна күндү көрөөччүлэр, онтон биһиги айаммыт салҕанан барар. Аныгыскы ыалдьыттарбыт кимнээх буолалларын көрөөрү. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күннэн күндү көрөөччүлэрбит. Сэргэх кэпсэтии биэрибит айанын салгыыр. Ол курдук биһиги айаннаан кэллибит. Нэһилиэк олохтоохторо киэҥ туттар кэнчээри ыччаттардаах, дьоҥҥо холобур буолар элбэх оҕолоох Надежда Николаевна, Яков Дмитриевич Егоровтарга киирэн көрсүөҕүн. Надежда Николаевна үтүө күнүнэн. Үтүө күнүнэн. Надежда Николаевна биһиэхэ күндү көрөөччүлэрбитигэр бастатан туран дьиэ кэргэн туһунан кэпсииргэр көрдөһөбүт. Биһи Яков Дмитриевичтыын тоҕо наҕыс сыллаахха холбоспуппут. Мин бэйэм Хаптаҕайтан төрүттээхпин, Яков Дмитриевич Нөөрүктээйи нэһилиэгиттэн төрүттээх. 99 сыллаахха улахан уолбут Яша күн сирин көрбүтэ. Онтон билигин сэттэ оҕолоохпут. Яша улахан уол быйыл дипломнайа МЧС үөрэҕин бүтэрэр. Онтон Сережа үһүс курс Олимпийскай резервэ үһүс курсун студена. Онтон Владик, Владик бастакы курсун эмиэ студена Олимпийскай резервэ тугар студена. Онтон Стас кэлэр, быйыл тохсуһу бүтэрэр. Онтон Яна, Яна булаан улахан кыыс ахсыс кылааһа бүтэрэр быйыл. Онтон Муся, Муся буллаҕына алтыс кылааһы бүтэрэр. Онтон кыра кыыс Милана быйыл төрдүһү бүтэрэр. Билигин икки уол Былаайтах Сережа Челябинскайга сбордана сылдьаллар. Тустуунан дьарыктаналлар. Кыра уол эмиэ тустуунан дьарыктанар. Вот эти оҕолор спорт көрүҥүн бэйэлэрэ талбыттара дуу эбэтэр ийэ аҕа Ото аҕабыт аҕалара хайыыр этэ. Уолаҕа дьарыктаах буолуохтаах диэн. Онтон угуйан ти тах-таххан ти бардылар. Сережа мастер спорт тугун толорбута. 19 сыллаахха Владислав быйыл толорду мастеры. Дьиэ кэргэҥҥэ сүрүн авторитеты ким сүгэрий? Холобур, ийэ тылын быдан истэллэр дуу, аҕа тылын быдан истэллэр дуу? Аҕа тылын истэллэр бу. Аҕа быдан тохтоох. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аатын сүгэр хайдах эбитий? Холобура, оҕо иититигэр туох ыарахаттары көрсөҕүтүй? Ото оҕо иитиитэ диэн ыарахан дии саныыбын. Үчүгэй киһини иитэн такайан таһаарыах. Такайан таһаарыах. Сыаллаах буоллахпыт диэн бары. Онон уол көрүүтэ быдан чэпчэки да эбитэр кыыс оҕону көрөр быдан чэпчэки эбит. Уол оҕо дии саныыбын мин. Уол оҕо көрөр быдан туох дии саныыбын. Судургу дии. Судургу. Оттон бу соторутааҕыта соцконтракка кытыыр эбиккит дии. Ону били сүөһү көрүүтүгэн дьарыктанан эрэлэр диэн бу Даамба Төбө салайааччыта Матрена Дмитриевна кэпсээбитэ биһиэхэ. Ол туһунан биһиэхэ эмиэ сырдатарга. Биһи соцконтракка киирсэммит 16 сыллаахха ылбыппыт дии. Ылбыппыт. Онно үс сүйэттэн үс кыракый тамыйахтары ылбыппыт. Уонна биир тиҥэһэ ылбыппыт. Оннукпут билигин элбээн аҕыс төбө буоллулар. Быйыл оннуктарбыт төрөөтүлэр уонна билигин түөрт ыанар ынахтаахпыт. Ол ол үүппүтүн тэһиирдэбит, хайыыбыт, кыргыттар көмөлөһөллөр. Тибээбит, абаранныбыт дии. Надежда Николаевна бу наһаа үчүгэй үүнээйи бөҕөтүн олордор эбиккин дии. Бу бэйэҕэр анаан дуу эбэтэр маннык атыыга дьону кытта билсэргэ диэн да? Бу сылын аайы уонча сыл буолла. Маннык оҕолорбутун кытта маннык дьарыктанабыт атыыга диэммит. Оҕурсу, помидор, перец, кабачок, тыква үүннэрэн сылын аайы атыылыыбыт. Бэйэбитигэр дохуот оҥостобут диэбит курдук. Хатыбыт наһаа үчүгэй бу одноразовай ложкаларынан маннык Одноразовай маннык аһаа маннык ааттарын суруйталааммыт маннык угатылыыбыт. Кэлэн андарга уонна бэйэҕитигэр холобур оҥостон диибит. Все, аны Хортуоска бааһыналаах буллаххыт дии. Хортуоска бааһыналаахпыт. Бу былаана тугунан олордобут? Били маннык эрээтинэн. Э, бу Бу улахаттар, маннык ортолор, уонна кыралар диэбит курдук. Аха, кэннилэр. Потом аллараа перестер тураллар. Ити аллараа перестер тураллар. Манна чахажааҥҥы, иһижээҥҥи теплицалар, тепличнэй оҕусулар бааллар. Ата быйыл былааннаахпыт улахан теплицаттар. Онно 100 оҕусун ыһаар гынабын. Уну онтон залалабын атылаар гынабын били. Атаак манна үс тыһыынча устуука рассада бар. Оны боҕолор бэйэлэрэ манна горшок тигэллэр. Оннук хайааннар. Онон лабыт буор буор котокутабыт диэмна. Бу туох аппарааттар туралар Бу улаҕана быйыл бэйэбэр мясной сыах курдук аһаары гынабыт. Бу пельмени аппарат турар. Иккиэн пельмени аппараттар. Бу тиэстэ мэлэйэ, ол тиэстэ раскаткалыгын тэриллэр. Дьон паалыска иһигэр төһөтөр? Паалыста паалыска иһигэр атын нэһилиэнньэлэргэ эмиэ айааммыт. Аха. Оны сүөһүбүтүн өлбөттөхпүтүнэ онон да эт таһааран пельмень таһааран диэбит курдук. Оннук былааннаахпыт. Атын хайдан барыахыт диэн киһи эмиэ эрэллээхпит. Эһиттэн пельмень домашний пельмень. Бу ньирэйдэрбит аттыларыгар кэлэн турабыт. Нежникайны кэпсээ, соцконтракт. Дьэ бу тарбыйахтарбын ылбыт соцконтрагынан ылбыт туохтарым улаатаннар, бу төрөөн уһаан бу оҕолоро бу дьоллор. Түөрт ньирэй буолла аха. Ону мин администрацияҕа, администрацияларга махтана эмитэ инник соцконтрагы ылбыппынан диэмин. Холобура, нэһилиэк олохтоохторо буонук соцконтракт диэн баара наһаа үчүгэй Киһиэхэ наһаа көмө буолар эбит. Бастакы тирэх. Аха, тирэх, аха, бардын оҥорорго. Ол наһаа үөрэбин, олох онохтоох тухтарбын көрө-көрөбүн. Бу хаптаҕайга бааллар да холмобуттар. Аа, аха. Мин сүөтүм. Ээ, сүөтүм. Аха, сүөлөртө. Сен илин тэҥэргэ холмогор сүөһү ынырык аҕайаҕа Хаханаҕа диэн аҕайах. Ата сир аһынан иин төһө үлүйэҕин хайыгый? Ата күһүн аайы сир аһа үүннэҕинэ тахаммыт бары сир ас сир астыыбыт. Дьиэ кэргэнинэн бары. Дьиэ кэргэнинэн бары таха. Наһаа үчүгэй. Атын элбэх оҕолоох буолар үчүгэй даҕаны эбээ. Быйыл умна эбээ буол, эбээ эһээ буолбуппут. Дьиэ диэҕэ бэркэ. Иккис уолбут Владик эбээ эһээ оҥорбута. Оннукпут киһибит кыыс. Эбэлэх аан аалынна. Аха. Бу ыам ыйын 15 күнүн дойду аан дойду үрдүнэн дьиэ кэргэн күнэ буолар дии. Ону биир дойдулаахтарбытыгар, күндү көрөөччүлэрбитигэр хаҥа дьиэ-уот тэринэн ыал буолбут эдэр кэнчээри ыччаттарбытыгар баҕа санааҕын, эҕэрдэҕин этэргэр көрдөһөбүт. Баҕарыыр үүт отто доруобуйаны, хаамай главное киһиэхэ доруобуйа буолуо. Туохтан да иннибэн, толлубан, диэхпин баҕарабын. Оҕо диэн дьон Надежда Николаевна биһиги кытта көрсөн эмиэ кэпсэппит кэрэгэрбит дьиэ кэргэҥҥитигэр доруобуйаны баҕарабыт, өссө даҕаны кэҥээн, хайдан уонна тупсан иһин диэн баҕарабыт, уонна элбэх сиини баҕарабыт, кырачаан сиэҥҥэ эмиэ доруобай буоллун уонна өссө көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри. Үтүө күнүнэн буолуохтун күндү Нөөрүктээйбит нэһилиэгин олохтоохторо, күндү биир дойдулаахтарбыт. 2019 сыл Нөөрүктээйи нэһилиэгэр түөлбэ сылынан биллэриллэн, Ой үбэс телестудия бу дьэ нэһилиэкпит түөлбэлэригэр олорор эдэр дьиэ кэргэттэри олоххо үлэҕэ үрдүк көрүүлээх, оҕону иитиигэ тапталы, дьиэ кэргэн оруолун үрдүктүк сыаналыыр, үлэ олох хайысхаларыгар араас ситиһиилэрдээх дьиэ кэргэттэри устууну саҕалаатыбыт. Ол курдук биһиги быйыл бу бүгүн маҥнайгы ыалбыт Даамба түөлбэтин эдэр ыаллара Егор уонна Марина Оконешниковтар буолаллар. Дьэ биһиги бу Егор Оконешников дьиэ кэргэн аҕа баһылыгын бу үлэтигэр кэлэн турабыт. Кини бэйэтэ эмиэ ураты дьарыктаах, ураты үлэлээх диэххэ, кини бу сылгы иитиитинэн дьэ идэтийэн дьарыктанар эбит. Дьэ, Егор, бу дьарыгынан хас сыллаахтан дьарыктанаҕытый? Мин буллаа үтүө күнүнэн кыра сылдьыахпыттан аккаһыстыбытым. Оҕо сылдьан эмиэ аттарын интэриэһиргээн 99 сылтан саҕалаан каникул сайыҥҥы каникул, кыһыҥҥы каникул, сааскы каникулга Холу-холу тараары конюшняҕа аттарга барар этим. Онно эмиэ оҕо буон элбэх этэ, оҕо сылдьар этэ. Бэйэтэ лааҕыр курдук тиийэ курдук бары мунньустан сайыннары онно бары аттара хатабыт, хаамтарабыт, дьарыктыыбыт. Оннук сахайаан таттараммын, акка сыстаммын олохпун акканаатаҕым дии. Уонна китэһичэккиттэн ат сүүрдэ хаалаабытым. Тэһитиһиилэр элбэхтэр. Онно былырыын иллэрээ сыл бэйэбит туспа бэйэм тренер буолуом диэммин бу дойдубутун Нөөрүктээгэ конюшня туттарга былааннаммытым. Ону улууспут нэһилиэк көмөтүнэн конюшня тутуннум. Түөрт миэстэлээх. Оннуттан идэм онно ат дьарыктыыбын сүүрүүгэ аттары боруодалары үлэм хамнаһын оннук дьонум дьарыктаан бу республиканскай сүүрүүлэргэ кытта киирэбит онно кыттыыны ылабыт оннуттан аҕа киһитэ быһыыт буоларым быһыытынан бу сир сылгыта хаҕа сылгытын хаҥа дьэмиэ иитэ хаҕалаан хаҥа дьэ хаҕалаан эрэбин бу биир хаҥа үөрүк быырын ыныраа сылтан эмиэ хаҕалаан үөрдээмин дьэ тутан эрэбин бу хоруотаанна дьэ төрөөрү дьиэ таһыгар кэлэн аһата сылдьабын Аха, онтон биһиги бу атын саха сылгыларын итэҕэт уонна омук боруодалара. Боруода, оҕолорто кэлбит Краснодартан Ыныраа бара иккини атлаан кээппит улуус аатыгар улуус аатыттан онно кытталлар. Ону киирэн көрөбүт, дьарыктыыбыт. Аты уопсайа хас төбөлөөххүтүй бу конюшняҕа? Конюшня түөрт боруода сылгы баар. Иккитэ маннааҕа төрүөх, иккитэ Аҕуртан кэлбиттэр. Антон биһи билэрбитинэн эн бэйэн эрэ бу сылгы иитиитинэн сылгыны көрөөһүнэн дьарыктаммаккын эн кэргэнин эмиэ ата эйиэхэ эмиэ биир күүс-көмө киһи буоларын билэбит. Ол курдук Марина эмиэ сылгыны билигин миинэр. Маринаттан эмиэ ат куттаах, сылгы куттаах кыыс буолар кэргэним. Онон иккиэн өйбү-санаабы сөп түбэһэммит ыал буолан атынан дьарыктанан олоробут. Дьэ күндү нэһилиэкпит олохтоохторо билигин дьэ бу Егор конюшняларын кэрийэн көрүөхэйин. Бу боруода аттары дьэ олус интириэһиргэһэн диэн билигин эмиэ биһиэхэ кэпсиэҕэ уонна дьэ сылгыларын аһатарын көрүөхпүт. Дьэ конюшняҕа киирэн эрэбит. Егор билигин салайа кинилэри. Маннык баттан удараан тураллар, маннык түөрт уйалаахпыт. Бу былырын приз Ил Дархамы билигин иккис Бүлүүтүгэр иккис миэстэлээх буолта. Чуть бэт кыранна оҥорторон мунньаҕын быйыл эмиэ ол Ил Дархамы билигэр киисэбит киисиэхпит диэн дьарыктана бэлэм кыһыннары миинэбит дьарыктыыбыт. Краснодар куораттан кэлбитэ Блэк диэн биэс саастаах атыыр. Специально чистокровный верховая лошадь. Ата бу Джет Псиндаха Ай. Бу аҕата Джет диэн Бразилия солохтоон ийэтэ Псиндаха Ай Словакия ийэттэн төрүттээх. Ээ, сөп. Аха, китинчи отүөт сыллаах төрүөхтэ. Бу маннааҕы төрүөхтэрбит хаҕа сири үһү аттардар оҕолоро эмиэ. Валерина диэн үстээх. Быйыл диирбигэ үс саастардаахтарга хаҕа сири төрөөбүттэргэ диирбигэ улахан бириис баар. Онно бэлэмнэнэ сылдьар. Валерина Арби. Ээ бу аатырбыт Доншот. Аха, мин плюс илдахан күлүн кыйла Доншот оҕото. Аха, ийэтэ Афродита. Афродита диэн. Бу эмиэ хаҥа сүүрэн хаҥалаан быйыл иккилээх. Быйыл хаҥа да сүүрүү диэни быйыл билиэхтээх. Ээ, эдэр. Эдэр аха. Айаахана мииннэ. Хайдах олордо этэҥҥэ курдук. Ата бу Маннык апикка тураллар ыгылар ииттэрэ хаахтара ыттара хымандара таккабатын диэн иигин например апикка оҥорон түһэр онно ыраастаан күҥҥэ иккитэ ыраастыыбыт иигин хааҕа эби онно постоянно маннык уулаах тураллар уулары устубакка постоянно уу иһэ тураллар биэрэн уйан хайахан Ата бу хаха халкытыттан туох уратылаах көрүүлээх буолла. Оннук көрүүлээх. Бохоллой да суох. Оҕо курдук көрө. Оҕо курдук оҕобуттаа үчүгэй көрөбүт. Күҥҥэ икки тараас, үс тараастаналлар иккитэ үстэ. Аста да минэн дьарыктыыбыт. Онно дьэ аһарабыт сиэлэбит араас тэнийим бөҕө. Оннук үрдүктэр эбит. Олох чугастан хаалбыт. Ата бу кыһын маннык кыстыыллар. Кыһын аа маннык. Хайыннары кыһыннары эмиэ күнүстээх тураллар. Аа, эмиэ Ата дьарыктыргытар дьарыктыгытый? Хатта хасы кыһыҥҥы күө бээ астан аҕа хеттэн аартан кэлэн Арыы һылыйыыта, халлаан һылыйыыта аҕа саҥарга оҕуска таххан миинэн дьарыктыыбыт. Сайынын наоборот хасыгы түөттэн кэлэбит хөрүүҥҥэ. Наһаа ичигэ ичигэ оҕуһаан диэн, онон арыы халлаан хөрүүҥҥэ түөттэн кэлэн. Биэс саҕана таххаммын дьарыктыыбыт. Аха, онтон булана бу кинилэр бу күрэхтэһии иннинэ дьарыктарын хада баралларый? Бу билигин кыһыҥҥы өттүгэр спокойно соҕус дьарыктыыбыт. Айаннатыы инчэ. Бэйэлэрин кинилэр туруктарын кыһыҥҥы өттүгэр ылыахтарын наада, уойуохтарын наада. Хайыҥ өттүгэр дьэ күүстээх үлэ ойутуу, ойутабыт дьэ күүстээх хайыҥ. Ода бу паалсыга Оо, паалсыга дьарыктыы суох. Онон бу хотон куоракка киирэбит Сезон хааланар. Сезон 9 мая дьэ хааланар, бастыы күнү. Онон бүгүннэргэ киириэхтээхпит. Оҥоһуллан иннинэ ну куорат республиканскай ипподромун тиийэн туран аадырыктанабыт. Чисто бары улуустан баран да көһөн киирэллэр ини. Амма, Чурапчы. Чүөпчи көрүөххэ кэрэ сылгылар эбит доҕор. Бу түүлэрэ чараас. Эбитти кыһын өрүттэ тоҥоохтуллар бу тымныыга. Кыһын манна попона бээ специально халыҥ чараас попона диэн баар. Халыҥ Биһи халлааммыт тымныыта эбэт. Оны кыһыҥҥы тиэмэһэринэн аргаа дик наһаа күүскэ дьарыктаан эмиэ. Тымныы тымныйахтарын нэһэр. Ата бу хадара бу ылгы хака ылгы хадарна ити иитэргэ хайырга характердара хадара атын ду бу холобур более туохтар Бу нааста бар. Тими характердара атын. Нааста атпаан ауру нербиней дандылар. Отурар эбер доккор дандылар. Бу ксемииннere наастар. Атына хаһайын бэйэтин тугуттан демейдииттен диэбит. Атын оҕолорбут хата сыһыаннаһалларый бардарга чуолуулар Оҕолор аайын пока кыралар пока айаҕын ханнах буолаллар да. Сөп. Быраастыы шопкалар оннук ките быраастыы Күҥҥэ китэ. Билэри. Дьэ уонна бу миинэр мигэлэр туһунан ыйытыахпытын баҕарабыт. Бу тренировочнай ыҥыр диэн бу дьарыкка кэтиллэр ыҥырдар. Эбиэт тоһоҕурту барыта атлаһан аҕалабыт. Айанга бу сүүрүү сылдьаларга дьаҥыннык бар. Онтон дьон онно сүүрдэр ыҥырбыт. Сүүрдэр ыҥырга специально бабочка диэн ыҥыр баар, кыра ыҥыр. Онно сүүрдэбит. Бу дьарыкка эрэ кэлэбин мааны. Яна чэпчэки диэн. Аа, чэпчэки. Бэйэн сэттиҥ илэ олохтоохтон киһи ыҥырдыын баҕастыын Олох хайаан даҕаны Онтон эт онтон кыра буолуохтаахын. Кыра буоллахха тоһуллаҕын диир Онон сайыҥҥы түрэмэ яамыта көрүнэбит дьарыктанабыт кырабыт. Оччоно киһи бу сүүдэр киһи бэйэтин да яҕын эмиэ көрүнэр. Дьарыктанар бэйэтэ эмиэ. Отон үрдүк түргэн сүрээһиҥэ бэйэҕин туттуна олоруохтаахтаах Аха, уоннаттан туга аһыылларый? Аһылык основной от эбиэс уонна ууга хайаан хаалыыбын үлүннэрэбин. Уонна главное Билиҥҥи бары сылгы бөҕө баар, бары күүстээхтэр, онон витаминизация баһаарар диэбит курдук. Бу аны оҕуруттан акаастан оннук маннык добавкалар, мүсли диэн витаминнэри ылабыт. Сыана бөҕөлөр дьэ онно эмиэ. Онно Порошок диэн ылбаттар. Эгэ бааза диэн бу Уон витамин эмиэ үгүрүҥнэри туста здоровьены туста сүүрэллэригэр көмөлөһөр. Инник. Дьэ бу эдэр сылгы да? Бу бу сенчик диэн аны боруода баар. Аха, букка. Буккаастаах. Маамата боруода, аҕата хака. Бу ыһыахтарга эмилин барыта маннык сылгыла сүүрэллэр. Бу ээбит чааһынай эппит Типовка диэн боруода биэһэ оҕото хахаттан түөттээх тыйытта хаалаа эмиэ сүүрэ хаалаабыта ыһыахтарга тэтэҥҥэ былырыын Мэҥэ Хаҥаласка үс саастаах уонна иһинчэрдэргэ диэҥҥэ биэрбитин билиги кыайан турар. Оны эмиэ сүүрэ этэҥҥэ хаалса. Хадара ураты здесь? Ари, ари да хака вот ари боруода диир курдук. Атаҕа уун. Бу хахалар тураллар. Манна ити боруоларга холбонон Кичинээчи батын. Онно бу анараа туохха үөрдэр бааллар. Аа, ити үөр кэнэн турар Оруотаабыт туһунан тиэрэ Ана бу бу бары переворотка. Эдэрдэр аа. Антон эһи бу холобур бу ити сылгылар иһин эһи төрүтүөххүтүн холобур Онно туспа Бэдьимэҕэ Маатасынай диэн конюшня бар. Улуус киэнэ бу. Улууска үс конюшня бар. Биир Бэдьимэҕэ Маатасынай диэн бар, онно специально төрүүллэр, ууһуллар, онно оҕолоро биһиэх, онно куоракка биир улахан ипподром бар, онно 12 сылгы турар Игнатьев Бааска диэн тренердээх. Ону, например, Бэдьимэ, онно биир биһиэ баар буо. Бэдьимэттэ төрөтүлэр өтө олоҕолорун тархаталлар биири манна, биир икки онно куоракка диэби курдук. Ол именно боруодалаах Боруода, чисто боруодалара, онно онно сүүрдэ, сүүрдэ бу биһи. Инне төрөтөн береллер, биһи биһи дьарыктаан сүүрдэбит диэн. Онно Бэдьимэ диэн, например, барыта биэлэр, онно атыырдар. Төрүүр биэлэр, оҥорор атыырдар. Сүгүнү көрөөччүлэрбит бу Егор, Марина Конечниковтар бу алаһа дьиэлэригэр дьиэ буолаллар Оны да Егор дьиэ кэргэҥҥин кылгастык билиһиннэр эрэ. Биһи Акинешка семья төрүттэммиппит 2011 сыллаахха ыал буолбут. Олунньу ыйга кэргэним Марина Дмитриевна Мэҥэ Табаҕатыттан төрүттээх. Икки оҕолоохпут, улахаммыт Первая класска быйыл оскуола үөрэнэ киирдэ. Уолбут Антон Лена детсад иитиллээччитэ. Саҥа хаһы? Марина Дмитриевна оскуолаҕа художественный кружок ыытар. Кини художественный училищены куоракка бүтэрбитэ, уруһуй Бу араас ыал буолан Эт ыал буолан бастаан мин онно атын иһин үлэлээбитим. Куоракка үлэлээбитим, онтон Куоратынан иһин оҥорбуппут. Бу дьиэбитин 14 сыллаахха декабка туттан киирбиппит. Тыа хаһаайыстыбатын үлэһиттэрин диэн субсидия кыттаммыт, онно хабылламмыт дьиэ туттубуппут. Онно билигин ити гараж иһин тутта хаалыы сылдьабын. Этэҥҥэ киирэрин Аты дьэ Марина бэйэн эмиэ туспа олус ураты дьарыктаах эбиккин. Бэйэн уруйдарын тураллар дии. Аха. Дьэ, онтон эн холобур бу сылга эмиэ бэйэн ураты сыһыаннааххын, сылгылары сөбүлүүгүн. Дьэ, бу сылгылары сөбүлүүр хантан эйиэхэ кэлбитэй уонна бэйэн дьиэ кэргэн Дьиэр ким да сылгынан дьарыктаммат, уруһуйдаабат. Ача бу Егорга кэргэн тахсыаххыттан бу сылгылары. Уккаттан сылгылары интириэһиргиибит. Егоралым көмүшнэҕэ билсиспиппит. Көмүшнэҕэ илдьибитим. Рязаньга баран эмиэ үөрэнэн кэлбитим. Характерга үөрэнэн кэлбитим. Лада миинэҕэ миинэҕэ үөрэтин. Оҕолору инструктор. Ол художественный училищены үөрэнэн дьонун үөрэнэн кэлбитим. Выпускаҕа билиһин Онтон Павловска көһөрөн. Оны быһый дьиэ кэргэҥҥит тугунан дьарыктанаргытын сөбүлүүгүтүй? Оҕолор эмиэ ысталлар. Кыспыт ат миинэр тугу пока кыра. Мен төрөөбүт күнэ аттылы маһалбын миниги баһал. Миниги наһаа Онуттан бу дьиэ кэргэн дьиэ кэргэҥҥит ситиһиилэрин көрүөххэйин. Олус элбэх кубоктар, олус элбэх мэтээллэр бааллар эбит. Дьэ бу Егор Ситиһии элбэх. Ил Дархан бирииһин биэс төгүлдэ кыайбытым. Онно бу Сахаада спорт көмүс мүһэ диэҥҥэ лауреат буолбутум икки сыл. 11 сыллаахха онно 12 сыллаахха эбит. Бу ити маарын көрдөбүл гектарбыт бэйэбит сылгыбыт бу мэҥэ олохсуһун диэрбитин кыайыылааҕа былырыын буотта. Бу именной кубоктар бу лучший 10, 11, 12, 13, 15 сыллардаахы республика бастыҥ жокей буоттум. Ити кубоктара Бу мен 12 сыллаах кэнэ муса жокейдин. Бу 10 сыллаах кэнэ. Бу ол маннык лента береллер үчүгэй итоги года. Бу Манчаары Чурапчы ылбыт сэттэ сыллаах Манчаары ат сүүрдэн кыайан булан э бу үөһээ Бүлүү үөһээ Бүлүү гэнэбит Манчаары Манчаарыта бу кыайыыла маннык үчүгэй мэдээллээх ат уруһуйдаах оттон бу Чурапчы Манчаарытын киэнэ булаар например эмиэ кыайыы киэнэ Бэйэтэ быһан уруһуйдаан. Оттон Егор дьэ бу бу кылгылары иитээһин абайдар ыалга төһө дохуоттааҕый, төһө расходтааҕый? Бороду сылгыны хими чааны киигэн туппат. Хими улуус көмөтүнэн ити үлэлии сылдьабыт. Эбиэһэ ото битэмиинэ ороскуоп бөҕө. Аны ити фанаттар дии фанаттар буоламмыт дьэ бохоннуйа ыалдьыбаккын да хайаабаккын да үлэҕэр көтүппэккин онно хими постоянно кэлэҥҥин аһатыаххын наада. Ыалдьа сыттахха эмиэ атын аһа ыалдьа этин бохоннойду турбаппын химиэр аһыан наада, ыраастаныан наада, дьарыктаныан наада. Онон ити боруода хүрүү сылгы баайар ынырык дьарыктанар ынырык ыарахан. Оттон сылгыны ити хаҥа хаҥалаан сылгыта кыһыннары тохон сайыннары хонуга сылдьар. Сезоҥҥа саас кэлэн дьиэ таһыгар аһатабыт төрүүр хаҕана индиир курдук бэчээттээһин күһүн онно сылгы араарыыта уоһа арааран убаһаҕын арааран туттаҕын диэбит курдук оттон биһи таһаҕа хаалаан эрэбит хайдах буолан дьэ төрүөх ойун эдэрдэр миэннэрэ онон дьэ хаҥа Оттон Марина бэйэн уонна биһиги билэрбитинэн культура уонна спорт эстафетатыгар чэһин олус диэн үчүгэйдик көмүскүүр. Кини хартыыналара сыл аайы выставкаҕа тураллар, хайаан да наҕараадаҕа тиксэллэр. Онон онтон ураты туох дьарыктаах? Онтон ураты Кэргэммин кытары барамын ат миссия Сакаас оҥоробун, сакааска оҥоробун. Силастыыбын эттим. Дойдуту бара кэлэҕи. Антылаҕа Силастаан кэлэхчит, оттооччубут. Атын бу Павловскайы холобур эдэр ыал быһыытынан олорорго табыгастаах төһө сөбүлүүбүтүй? Аты үчүгэй үлэлиибит. Аты кэргэним үлэтинэн билин сезон айын биир Тухха көһөбүт, корку көһөбүт. Бары көһөбүт. Бары көһөн таххадаһа. Аты бу быйыл буоллаҕына үлэлээн баран көһөбүт. Кыыспыт үөрэнэр бу. Үөрэнэн түмүктээн баран хойутуу киирэллэр мин эрдэ аттарбын кытталар киирдэ көһөбүт. Ото ол сезон диэн холобур маайта. Сентябрька дыл диэбит курдук. Ээ, олох онно онно олорор диэбит курдук. Сөп, сөп. Онуттан бу оҕолор дьэ тугунан дьарыктаналлар эбит кырачаан. Оҕолор өттө күнү оонньоон таххаллар, онньо буккуйаллар бу. Бу хартыыналар барыта эмиэ туохтар. Спидстар диэн Ил Дархан билигин үс төгүллээх чемпиона. Бу барыта бэйэтин Бэйэм бүппүт сылгыларым. Бу иккис лиэккэ эмиэ Ил Дархан 13 сыллаах кыайыылааҕа. Онно ити Раш Хаҥаласка баран үлэлиибитимэ. Онно баран ити Russian Day диэн 15 сыллаахха баран договор, это договорынан баран үлэлээмэ инник кыайыылааҕа. Үс улахан ыһылгылар тураллар. Бу Russian Day диэн ханна лойстуйпаа. Дьэ остуолга баар Russian Day. Она ангельская Ангельская душа. Бу эдэр ыал ийэтэ Марина эмиэ олус ураты дьарыктаах диэн эттибит. Ол курдук Марина дьэ бу художественнай оҕолору уруһуйга уруһуйар уонна бэйэтэ эмиэ уруһуйдуур эбит. Бу дьэ туох эрэ үлэ тахсан эрэр да? Бу заказка оҥоробун, хартыына оҥоруйабын. Үксүн үлэлэрим барыта заказка уже баран иһэллэр. Быйыл буоллаҕына тугунан дьарыктанар оҥоробун. Үксүн аттара оҥорон быйыл бу маннык. Это интириэһинэй оҕо сакаастарын киирэлэр. Айха, Бу заказчик бэйэтэ заказчик бэйэтин баҕата, бэйэтин баҕата. Онно быйыл туойунан дьарыктанан эрэбин. Бу чаһы. Скульптура. Она ат эһэмискэ. Она кошка, большая кошка. Ат. Бу грилера туран эрэ тиийиэтэххэ. Волк, он эһэ. Волк. Ыт курдук. Мин хоспун уоппун олобун, анньуубун, ону утулабын Антошкабын. Антошка наны куттана сылдьар, уонна дьыбаҥҥа мунчук көрөр. Ата бу ким оҥорбутай? Папа оҥорбута мама. Ону мама оҥорбут. Үчүгэйдик. Процессалар дьиэлэрэ да? Манан мин анньудубун ылабын. Онно мин сумкам всякийым баҕа. Бэлэмнээбитин хасын баларга. Хасын школа барарга бэлэмнээтин да? Молодец. Оны писутула хайдыбын бир мин хатан хайдабын. Пока синнанна мин скалкабылган скакалкам бар. Бу ийэлэрэ эмиэ бэйэлэрэ оҥорбут быһыылаах. Суох. Миалынан уруһуйдуур дуоска бэйэ оҥорбут эбиттэр. Хахалыы моһуоннаах, хахалыы буукубалар. А, Б, В, Г, Г, Д, Дж, Е, Ё, Ж, З, И, И, К, Л, М, Н, Н? Н, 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 О, Э, П, Р, С, Х, Т, Ю. Молодец. Сүкүтү көрөөччүлэрбит дьэ Конешниковтар биһиги нэһилиэкпит эмиэ биир тутаах ыал олоҕун, дьиэтин кэргэн дьиэтин уонна бу үлэлэрин туһунан билистибит. Онтон Конешниковтарга баҕарыа этибит өссө даҕаны ситиһиилэри, оҕолорбут этэҥҥэ улаатыннар, ыалдьыбан, доруобай буолун. Онтон биһиги бу улууспутугар биир тарбахха баттанар бу сүүрдээччибит Егор Оконешников өссө даҕаны биһиги улууспутугар, республикабытыгар үрдүк ситиһиилэрдээх буолуо. Биһиги нэһилиэкпит чиэһин өссө даҕаны бу араас күрэхтэһиилэргэ көмүскүө диэн эрэнэн тураммын оттон бары үтүөнү уонна дьолу баҕарабыт. Онон эһиги түмүккэ бэҕэ нэһилиэккит олохтоохторугар тугу баҕарыа этигит баҕа санаа. Онон нэһилиэккит сайдыытыгар тугу баҕарыа этигит? Оннук биһи нэһилиэкпит Мэҥэ Хаҥаласка улахан нэһилиэк, онон күнтэн күн сылтан сыл аайы хайдан иһэр нэһилиэкпит. Онон киһи олороругар да үчүгэй. Билигин бары да биһи ити мин аттан основной дьон ат сүүрдүүтэ онно ол кини Мэҥэбит улууһа ааттанар, нэһилиэкпит ааттанар, Павловскайбыт ааттанар, биһи кыайдахпына хоттохпутуна. Оннуттан баҕарыам этэ Инникитин өттө үчүгэй баайы хайда турарга, түөлбэлэр эмиэ тиһиилэри, кыайыылары, хотуулары нэһилиэкпит сайдыы үүнэ турарыгар баҕарабын. Ити курдук биһиги бу биһиги улууспутугар биллэр Егор Оконешников дьиэ кэргэттэригэр ыалдьыттаатыбыт. Аныгыскы көрсүөххэ диэри. Барҕа махтал буолуохтун. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.